Junta, building better Africa. Okay, but they hide my idea. Of course, it was chosen and they hide my ID. Of course. Okay, akuti moto nbalaya. Ndatogoza chifukwa naika video ya chani ya masturbation taphunzirapo zambiri koma nanga ndikuona ma adverts ambiri onena za kukulisa shaft. Kodi pali china chake choti ndingapange choti ndikulise shaft. Nkhani iyi ndiyofunikira kwambiri kuti achinyamata ine ndi inuyo tikambirana. Chifukwa choti mukapita ku chalichi nkhani iyi sayikamba, pa radio simuimva, pa internet pali zinthu zambiri zosokonekera. Mwa anyamata 10 Aliwonse, anyamata 5 or 6 amaona ngati size ya shaft yawo ndi yaying'ono, ndosakhutisidwa ndi size yawo. Ndi chimene chichi kwa anyamata ambiri makamaka kuti muonerapo pono angasi mpono muja muli zimapaipi amwene. Ndi anthu amaona ngati kuti kodi ine ndinalakwa chani kuti ndikhale ndi shaft yochepa choncho. Kodi tikafika ku chipatala, or tikafika ku psychology, or ku sociology, akamati shaft yayikulu. Okay, shaft ya normal ndi chani? Shaft ya normal amwene ndi 13 centimeters. 13 centimeters okalula lakache ka hafu kache osakwana. Normal. Shaft ya ing'ono ndi 7 centimeters. Ngati inuyo muli below 7 centimeters, okay, mutaonena kuti shaft ya ine ndi yachani. Ndiyo chepa, kuli maiko enake kumene anthu ali ndi ma shaft ochepa kupose pamene po. Kumene ndili ku China on average, India ndi number 1. Kachonchi. Mapita ku gym ku India kuja kulowa mu gym amwene kuona munthu mabuzi aja kumakhala atali kuposa shaft. Ndi anthu aja makhala kuganiza zinthu zambiri makamaka akamaona pa internet pa mapono komanso akamamva zimene anthu amayankhula. Bigger is better. Ndi kuti anthu, dick swinging competitions are everywhere. Anyamata akakumana ndi kuti basi apange compare zinthu. Ndi china chake chimene chimavuta kwambiri mmoyo wa nyamata ndi kumaona ngati kuti ye shaft yake ndi yaying'ono kuposa imene akuyenera kukhala nayo. Ndi kunabwera anthu amene ndi ma solutions. Kuli mapilisi okulisa shaft, kuli ma pump okulisa shaft, kuli ma injection okulisa shaft, kuli ma operation okulisa shaft, kuli ma ointments okulisa shaft, kuli ma herbs okulisa shaft. Koma kodi cheni ndi chiticho. Number 1, ngati inuyo mukuona ngati shaft yanu ndi yaying'ono, ndi munthu mwanomo, Nkazi uja nkati mwa nyine, mulibe choti inuyo mukalowesa shaft chikagunda pamene popo ndi kumpangisa kuti amve kukoma kwambiri. Chiwalo chimene chimamva kukometsetsa pa Nkazi chili kunja ndi clitoris, ili panja penipeni. Inuyo mutakhala ndi akangati kaka chikhadabuka ndi kugunda apo pamene popo. Mutakuyuza thupi lanuli olo kamalanuli ndikukhuza pamene popo mzimayi uja ndikutani ndikukhutisida kuti kaya ukhale ndi chipaipi china chake choti chilowe mpaka na ukagunda cervix kulowa mu uterus mmene mama mulibe sensitive area ina yake kuti mukalowa mmene popo. Oh no, oh yes, ayi. Okay, ngati inuyo muli ndi 13 centimeters ku Malawi muli already normal. Ndi ku Malawi anthu ambiri ndi 13 centimeters, 14 centimeters. No more amwene. Kuli anthu kunjako ali ndi half kamene muli nako ku 7 centimeters. Mapita ku gym ku maiko amene tayenda kwinako. Mapita ku gym nangasi onse amasamba limodzi. Mapeza kuti adai nako. Mavuzi acha kumakhala atali kuposa shaft. Amen. Komano mukuziwa inuyo zoti India ndi China ali ndi ana mbowe 1.4 billion, enasa 1.4 billion. Zitanda zoti anthu zikuthekabe mu mazipindamo akubereka kuposa ifeyo ndi anthu aku Congo azimapaipiwo. Koma zimene zizipite uku ndi za video ya siku linake tibwerere ku video imene nkhani imene ikukambidwa papo. Kodi pali chinthu chimene chimagwira ntchito kukhuzisa shaft. Okay. Ukapita website ina iliyonse kaya ndi Mayo Clinic, kaya ndi WebMD, kaya ndi pa YouTube, Dr. wina aliyesa kuuzani kuti palibe cream, palibe mapilisi, palibe mankhwala opaka, palibe zitsamba, kaya ndi mvunguti makamaka ku Malawi. Stupid! Palibe chimene chimagwira. Okay.
none of this mukaona pachani pa Facebook ikadzima advert mbwedena mabwera kuma inbox tandike malondawa okulisa shaft palibe chimene imagwira. Okay, mapilisi, herbs, majani, zopakapaka zinani. Ndekuli wet yena akoti umamangirira ku shaft kuikoka. Ndekuli zitena zake zoti umayenera upange zimene zonso at least 1 hour tsiku ilonse for miezi 7 or more. Ndito chimakoka shaft chakuti chani izolowere ngati zimene amapanga zimayi akuthyola amati kuthuna kukoka shaft ichi. Okay, anthu amene anapangapo zimene zozo anapanga record kuti shaft inakula ndi 2 centimeters. 2 centimeters ndi chani kuti chonchi. Okay, 2 centimeters imene yoyonso ndi kuti wayivutikira wayiwononga mbolo yakoyo. Mutakupanga develop ma scar tissues, mutakuzipweteka komanso pakapita nthawi ka 2 centimeters kaja basi mukasiya ndikuti kasokonekeraso. Ne kulibe zoti inuyo mungayuze njira imene yoyo mungozivulaza kuzizunza kuti tsiku lilonse kumangirira chiwet or kupanga china chake ndekuli zima penis pump zima vacuum pump zina zake zoti zimango kutupisa shaft kukupasa illusion yoti zikutani zikusuntha koma palibe mupeza 1 centimeter 1 centimeter imene yo muivutikira koma pakapita nthawi muiluzasa muvulala. Ndekuli ma exercise ena akamati jacking ina yake kuti umapanga mbolo ija kuipanga chonchi kuti magazi azilowa kumene koko basi amene muvulala sizimagwira. None of that works. Njira imene imagwira kwa anthu ena ake pali operation ina yake anga si shaft ija imamatidwa kufupa ndi amapita pamene paja ndikukadula tendon imene imalumikiza mbolo kufupa amadula pa shaft ija imachoka kumene kuja ndikuoneka ngati ndi yakula or yayikulu koma ndi size yomwe ija angoyichosa kuti isakhoze fupa. Ndikuti kuli ma complications ambirimbiri ndi njira imeneyo. Njira inaso imene anthu amati imagwira ndikuti shaft ija ioneke ngati yayikulu amakatenga mafuta mthupi mukwina ndikuwayika ndi injection kulowa muchana shaft muja chimaoneka chinake chachikulu. Komano mafuta akalowa mthupi samachedwa posachedwa wano ndikuti achoka kumene koko nangasi ali mthupi komanso atha amati classification kukupangisani inu kuti shaft ija ikhale useless. Anthu ambiri amene amapanga ma operation amene akamaliza samabongaso komanso ndo zomapanga inject zinthu ku shaft ma complications ndendi pwe. Kunali di billionaire wina ake ku France adayina ka Ehud I think aku Israel zomwezizi anapita kapanga surgery anakapita kukatenga injection imene yo anamenya injection icho kuti akulise shaft zimene analowesa mthupi muja zinapanga react analandira heart attack pompo kumwalira ndanamwalira ndika shaft kakang'ono kusiya zindalama dawa amagulisa ama diamond zachani. Shaft ya ing'ono ili mutu aliyense ali popo unless inuyo ndi muli category kamene kako timati micropenis koma ku Malawi kwambiri tili popo tili safe. Munthu ukabadwa paja just hold on to what you have, learn how to use it. Antambira panena zimene zozo koma kungoti we're blasted by social media, by pop culture, by pornography. Timaona ngati kuti tikhale ndi chipipe. Muziwe zakuti apange pono ije amapanga audition amapita pamalo ndikupeza munthu amene ndi chachikulu kwambiri ndikuntenga iye zili ngati mitengo ku Malawiko ndikuti mupita mukapeza chiblugano china chake chachitali ndikumanena kuti mtengo wabwino uzikhala ngati ku koma mitengo ku Malawiko ya nomo ndi ingati. Ndiye inuyo hold on to what you have. Okay, kuli zimene zili ku Malawi kwambiri zochokera ku China ndi India Mankhwala. Kodi inuyo ndanena kuti paziko panova Korea
India, China, ndi anthu amene ali ndi shaft zazing'ono kwambiri. Akakupangireni inuyo zinthu muzikagwiritsa ntchito kumene koko, bwezi iwo asagwiritsa ntchito kunoko zabodza sizigwira ntchito. Ndiye mmakhala ma pesticides mmene momo, ndiye mmakhala zimankhwala zina zake mmene momo zoti zikuvula zani, zikupasani ma cancer. Stop it, you need help. Asemuli bo ine ndikabwera pa online pa social media ndikamanya kuti ine ndi shaft nimaziwa zoti ndikunena chani. Nimaziwa zoti ndikunena chani. Kawina kana ndionapo ndikudola bread wangu iwe uli size ya nama. Mbona mbaya wewe usanamise anthu. Ine ndimaziwa zoti ndi shaft chifukwa ndambadwira kutiko ku Malawi ko. Komanso ndimaziwa zoti ine 13 cm ndi naidus. Ndili bo musamapange zachibwana zomaona ngati kuti wina akakunamizeni kuchokera koko. No. Akukuyuzani kukupanga torture psychologically ineyo muli bo. Nanena kale kuti mukafika pa Nkazi chinthu chimene chimamva kukoma kwambiri ndi chani? Ndi clitoris imene ili panja. Okay, sili panja imafunika so skill kuti uipeze nthawi zina. Disclaimer imene koma it's not deep. Ndiye musavutika ndi izizi. Nde ngati inuyo mukufuna kuti mukulise shaft, pitani mukapange operation ngoko akakuyika nezi mafuta zina zake mu shaft. Komano kuli risk yoti mukamwalirira konko, kuli risk yoti zipanga classification mmene momo zikuona ngati shaft antena imapindika, antena simagwiraso ntchito. Nde mukufuna chani makamaka? Mukufuna mupite kuti, mukufuna mupange chani, mukufuna musangalase ndani? Ntchito ya shaft mmene anatilengera anthu ife kuli zinyama mwene zambiri zimapanga sex kamodzi pachaka. Ntchito ya shaft idzuke, ilowe, ikayike ukala paberekedwe mwana. Koma poti ifeyo sizinyama, we do it recreationally. Timapanga zimene kuti zitisangalase. Sex is a gift kwa ifeyo chifukwa choti tili ndi nzeru kukosa nyama. Okay, zimatanthauza chani? Pakhale connection ndi achikonde anu. Olala ndikochepa chotani. Mungakhala kuti mwadya ka pizza, mwapitisa kutiko, timanena kuti shaft yaikulu kwambiri ndi ndalama. Chinzimayi chinateka mwine wana tichachikulu chotani. Chimahipi, zimatako zinchafu. Ungoji treat a boy amene kuchikira $60,000 ku account. Ola amene kachalaka. Oh my God, I am coming. Oh baby. Kukufila popo. So muzimu so kandi shaft. Look at America. Ku America kuja kuli ma blacks, kuli ma Asians, kuli ma whites. Anthu amene ndi ndalama kwambiri ku America ndi ma Asians. Anthu amene amakhala pa banja kwa nthawi yayitali ndi ma Asians. Azungu ndi anthu akuda makamaka anthu akuda chishapu chimbolo chachikulu mabanja kumangosokonekera. Kuli ma black Americans samakhala ndi ana oti banja kusokonekera sali pa mtendere ndalama so alibeso. Kodi nde inuyo mukufuna mupeze chani? Peza ni mtendere wa mutu. Ife tinawupeza kale tinaziwa zoti izizi nzambuli ku China kunoko mwini. It's ridiculous. Kachikanda buka mbolo ya mutu. Koma magaya kugaya zinthu nde kunoko kuli anthu ndalama. Kumalayo kuti ndimangokuona kunoko kuli anthu ndalama. Makamaka pa ndikaika ka video ababa pa Facebook kunena kuti kunoko anthu akupanga chakuti kuti magesa matima samapanga nde anthu amanitokwa. Kuli anthu akupanga ndalama, kuli Pushini, kuli Napoleon Zombe, kuli mpinga chini. Angene kuli anthu ndalama kuno. Kuli anthu ndalama kuno kwa mwene 60% ya population yako naliyense ali ni nyumba. Amene samafuna nyumba ya second hand. All Malaya wasamagula second hand. Ndiye ndikunena kuti mtendere kuli umu. Ku Japan kujafanzi kukhala moyo wa utali kwambiri. Moyo wa healthy. Ma Italians amapanga sex ka 5
pa week. Sizimafuna kuti chani ukhale ndi china ake chipaipe. No. Just know how to use it. Connection yofunikira. Finally, solution imene ningakupangira prescribe ino chimene chichi ndo chimutakupanga kuyambira lero. Number 1, ati ukameta vuzlo umapereka illusion yoti is bigger. Number 1. Number 2, losani weight. Ngati mwanenepa, ngati muli ndi chimimba, ngati muli ndi excess weight, imaoneka ngati ndi ng'ono. Koma mukaluza weight ija kuwonda pang'ono, shaft ija imaoneka chani yayikulu. Of course, so mukakhala kuti mukupanga chitsembwere, zinyama sizikhala in the way. So embrace what you have. It's in the mind. Zina zimuvulala kopsya ngati inuwe mukufuna kukulisa shaft, lose weight, muzimeta. Okay. Otherwise, just learn how to use it well. This is Moto Mbagaya, your friend. Is easy advice imene simukaiva kuina kulikonse ndipo kapani. Ndi chimene mungapange ni mpite ku YouTube yene, go and subscribe. I have so many things to talk to you. Iniyo sinimakuopani, sinimadana nanu, ndimakukondani, komanso sinimakubisirani mawu. Ena wakufuna kupangeni akudiyeni ndalama, ena wakufuna kupangeni kuti muzifeel guilty, ine ndikufuna niziko kuuzani chilungamo. Kuti mpeze mtendere paziko panopa. Timavuto tinati osamatiputa dala. Ine not even once have I considered that amwene nditani shaft yanga. No. And I can confidently kuloa mlumi inendi. I have a big member. Anyway, cheers. Club Junta, building better Africa.